Epistel di Minggu Sadarion Minggu pa-20 Hondung Trinitatis Dienet sian sada raja-raja 10 pitu ayat sada rodi ayat onom. Si Elia manurirakon logoniari ranggapuri gabi akapidong siga marmudu ibana. Dungi Roma hatani si Elia halak tisbi sian halak paisolat di Gilead madok tu si Ahab. Songon sitong nama ngulu Jahoba debatani Israel jala au marhalado di jolona dang jadi rona burmanang udan manang 3 tahunon molo sojolo au maddokon.
Dungi Roma hatani Jahuba madok tu ibana. Laho maho sianon jala todong madopak purba. Jala martabuni maho di labung sungai Keri. Na dibariba ni Jordan. Ikon minum sian sungai maho jala nunga hudokon nakapidong siga. Asana sida marmudu hodisi. Dungi lauma ibana jala dibae maho bartu hatani Jahuba. Lauma ibana tutu jala hudul di labung sungai Kerit na dibariba ni Jordan. Jadi Roma kapidong siga mabuan tu ibana sagu-sagu dohot juhut manugut nai dohot budari nai jala sian sungai ibana minum. Parjolo patujolo. Ragam do naboi mangaliluhon ngoluni jolma natuk paholak kondirina sian adopan rodi lomoni rohani debata. Tutu sai naindo di uji jolmai ala ragam ni pangela na di tanoon lao pasisihon hagugu onna. Isarani di parsiaduan di huaso hagiot ni pardagingon rodi sakap-sakap ni rohadiri gabe di patadihon hajongjongan debatana asing. Na dietong rohana marhaguguon jala natuk mangodihon ibana. Isedo natuk mengatasi dewata sasadasa nama nopa saluhut jalan nama ngarajai akana tinopana panurirang Elia nasinoarahon ni turpukon pabotohon hagugoon ni debata saguru tulomo ni rohana sabindo akka parhusoran ni akana tinopanai asa marhite sianima diboto diatusi huhud dihapor siai jolmai dang adong parhuaso na asing natuk maduai hagugu onna. Hator paduahon hatorangan ni turpuk. Adorang sosahat tu panguhalion ni turpuk adong piga-piga narikot si parrohahonoton sian buku raja-rajaon. Rangkaian historis teologis mangihuton parsagi rodi parpea ni buku raja-rajaon masuk tu horong nevi indo anggo buku raja-rajaon ima di horong ni kitab nabi-nabi awal. Buku raja-rajaon pabotohon taringot perdalanan manang sejarah ni halak Israel jala sikopma dipatupa buku raja-rajaon hira-hira di ujung ni harajaon ni Juda hira di tahun 510 adorang so Kristus. Targoar pe buku raja-rajaon songon kitab nabi-nabi awal ala dibagasani tarida hajongjongan rodi pakubasion ni akka panurirang isarani Elia na mangalehon pesan profetik ni debata tutonga-tonga ni halak Israel dunggabe bangso. Di surat pe buku raja-rajaon dada holan mangodolhon partikian manang peristiwa kronologi sabing alai huhut laho pahoton tujuan religius ia debata toktong mangaramoti perdalanan ni bangsona. Asa marhitei boima boto otta tujuan panuratan buku raja-rajaon ima debata toktong mangula di sude partikian. Allah bertindak di medan sejarah jalan natuk mabuan pamidangion manang kredo mamuka pamiliton ni debata tu si Abraham Musa sahat tu haluaon bangsai sian tangan ni halak Misir parpadanan Sinai mangalean tano Kanaan tu halak Israel saluhut nai pabotohon tu ngoluni bangsoi asa unang dau jala manibil sian lomo ni rohani debata naung mamilit jala manodonasida gabe bangsona. Hatorangan ni ayat sada. Uju harajaon ni Ahab anak ni si Omri gumomgom Israel di Samaria di jou debatado panurirang Eliyahu
Tuhan adalah Allahku. Sian Tisbi. Tis hatoranganna dalam bahasa Indonesia. Tisbi atau Tisbe terletak di Gilead, yakni bagian utara daerah Transyordan, yakni bagian sisi kiri Sungai Yordan. Gilead sendiri adalah daerah terpencil, di mana penduduk atau orang Gilead umumnya kuat, hitam legam, terbakar sinar matahari, dan berotot. Sebagaimana penduduk Gilead, Elia berkarakter berani, tanpa keraguan sedikit pun, dan tidak mengenal rasa takut. Allah memanggil Elia sebagai hambanya tatkala Israel Utara di bawah kepemimpinan Ahab terjerumus dalam penyembahan terhadap Baal. Dihatahon si Elia dijoloni si Ahab, songon sitong namangulu Jahoba debatani Israel, jala au marhalado dijolona, dan jadi rona burmanang udan, manang 3 tahun, molo sojolo au maddokon. Rimas ni debatatu si Ahab takas doi songon natar surat di sada raja-raja 10 ayat 30 sada, rodi ayat 33. Lumongi ma dukosa di parjolmahon si Ahab si Izebel. Mangihuton budaya patriarkat nah ni hasomalhon ni halak Yahudi. Ia tersurat peguarni si Izebel jolmani si Ahab ala tadido hajahaton nabi nuanna namanigai hauduhon ni halak Israel. Di parsihohoton rodi panguloion ninasida tu debata. Pemusnahan ibadah kepada Yahweh secara sistematis. Marhite nama ngusung panobaon tu debata Baal. Perkawinan antara Ahab dan Izebel melahirkan suatu kepercayaan baru di Israel. Lahirnya suatu pemujaan kepada dewa Tirian, Baal Melkar, dan Aserah. Jezebel, kuil-kuil tempat pemujaan dewa-dewa tersebut dibangun di Samaria. Dari perkembangan pemujaan-pemujaan tersebut, maka kepercayaan kepada Yahweh menjadi terancam. Para nabi Baal dan Aserah menikmati status pejabat, sedangkan pengikut setia kepada Yahweh mendapatkan siksaan, dan mereka dipaksa untuk mengingkari Yahweh, untuk ikut menyembah Baal. Adalah Milkaya bin Imlah, seorang imam ketika itu menolak untuk berkompromi, dan ia tetap percaya bahwa Yahweh sajalah yang mempunyai kuasa, dan dia akan membalaskan semuanya dengan membinasakan dinasti Omri. Kemudian kelompok Milkaya mengasingkan diri dengan pergi ke tempat terpencil keluar dari kehidupan kerajaan. Izebel lah yang sesungguhnya memerintah kerajaan dengan memerintah Ahab suaminya, dan praktis ia pula lah yang memerintah Israel selama pemerintahan Ahab. Ayah Izebel et Baal orang Raja Sidon. Penyembahan kepada Baal yang berasal dari Kanaan telah lama ada di daerah itu, dan Izebel memperkenalkannya kepada orang Israel atas pernikahannya dengan Ahab. Baal sendiri dipercaya sebagai Tuhan atas hujan dan kesuburan tanah yang mengontrol musim dan hasil ladang. Praktik penyembahan terhadap Baal serta-merta berakibat pada kerusakan moral dengan bertumbuh suburnya praktik amoral di seputar pelacuran suci, pembunuhan, kejahatan sosial, ekonomis, dan budaya di tengah-tengah orang Israel. Di Hinamasa halum lamoni disuruh debata masih Elia pabotohon uhum ni debata tunasida. Debatado na puna saluhut na tinopana na mangaturhon pardalanan ni akatiki jalan na marhuraja di gijang akadebata na sinobba ni bangso na asing. Ay marhite na sinuru ni debatasi Elia
naso jadi rona burnang udan. Patarma naso adong hagogo ni Baal na ni usung ni si Isabel. Panghuman ni debata manginona jalama buan tu hamatean di akasuasuanan pahap-pahanan rodi jolmape. Ayat 2 rodi ayat 6. Dukosa di pasahat si Elia parsuruon ni debata marhite na pinabuana uhum tungolu ni si Ahab rodi bangsoi disuruh debatado si Elia laudo pak purba jala martabuni di labung ni sungai Kerit. Keterangannya, Allah mengirim Elia menuju tempat terasing, tersembunyi dari siapapun. Ini semata-mata bukan hanya melindungi dirinya dari bahaya fisik, tetapi sekaligus pelatihan rohani Elia. Pelatihan ini mendidik Elia agar senantiasa rendah hati dan diajar untuk senantiasa berpegang teguh pada iman percayanya kepada Allah saja. Lazimnya dalam Perjanjian Lama, nama suatu tempat memiliki arti khusus. Bilapun sungai Kerit tidak diketahui lokasinya dengan pasti di zaman sekarang, tetapi kata Kerit dalam bahasa Ibrani diambil dari kata kerja charat yang berarti dipotong atau dicincang. Kata dipotong mengartikan dipisahkan dari orang lain. Tindakan Allah menyuruh Elia pergi ke sungai Kerit mengartikan bahwa Elia yang menjadi juru bicara Allah dan yang telah mengumandangkan hukuman bagi Ahab dipisahkan dari semua aktivitas yang dimiliki Elia. Pada saat yang sama, Elia juga dipotong atau dicincang sampai kecil, hingga Allah menggunakan situasi yang tidak menyenangkan itu guna membentuk Elia agar percaya sepenuhnya kepada Allah serta mencukupi kebutuhan Elia sehari-hari. Boado dalan ni debata manarihon ngolu ni akan aporsea di ibana. Metode dan cara Allah faktanya kadang mengejutkan dan tidak logis. Dalan ni debata marmuduhon ngolu ni si Elia pe dang tardodo pamikirion. Ia nasomal na diatu si jolma marhite akan nani ulani tangan nado di parsauli jolmai nagabe bohal ningoluna. Lando tutu na dihasusahon di ngoluni jolma lumubi mai na pasari-sari hinarikot ni bohal perdagingonon. Alai sikop dipatuduhon debata huasona nasotupa aturaparon akan marsihohot marhapor seaon di ibana. Songon hala Israel di lehot debata do manna ima songon sipanganon na nilehon di debata di bangsona di parhorsihon patuluhon panipuli adong piga-piga nabui ginuriton marhite namasa di diri nisi Elia mangihutton turpukon lumobi moloni auhon tu edetta nomor 223 na parjolo nang ayat parjolo nang sipata pe idaun debatatta manadikon anak haholongani tung nasotutudoi. Sebagaimana Elia dipisahkan untuk siap dipakainya melatih kualitas hidup orang yang dipilihnya. Allah menghancurkan kesombongan, memindahkan ketakutan, mengubah kebiasaan yang telah mendarah daging sampai seluruh diri direnovasi, siap untuk keinginannya. Ayat kedua. Nang sipata dipabedda debata pangurupina, anggo jupang tikinii pitortongosonnai. Sebagaimana Elia dipersiapkan dan tetap dipersiapkan sebagai hambanya, Allah mencukupkan perbekalannya. Nah, petuluhan atau ayat ketiga,
Yesus do aek hangoluan na sotupa mauas jolma na mangolu di bagasan ibana. Posro haku di amaku nang deha hagu takku sai holong rohanai di awon anak nai salinai ayat tulu kede tanakin posro haku di amaku nang beha hagu takku sai holong rohanai di awon anak nai. Amin. Ima songon manabai jamita naung tabege di parminggut ta sedarion manang na kebaktian tatap muka di gereja ta, manang kebaktian virtual di bagas tabe anggiat manabor-nabori hapor siauta jala merparguguyuhun hita lau mangula ulaut ta siganupari. Selamat hari Minggu. Ada yang lupa. Oh, anakku Neng. Aduh, sorry. Neng. Saya dulu dong. Nah. Iya. Terima kasih semua yang telah mendoakan karena corona sudah selesai. Berkati semua kita bisa bertemu lagi. Horas matutu. Enggak berdoa? Enggak ada doa. Berdoa gitu. Dalam nama Bapa dan Putra dan Kudus, amin. Tuhan, terima kasih telah menjauhkan corona ini dari muka bumi dan kami berterima kasih untuk usaha Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Amin. Oke, sahabatku semua, selamat bertemu kembali dalam renungan harian dan lagu-lagu buku Ende di channel YouTube ini. Tuhan Yesus memberkati, melindungi, dan menyertai kita senantiasa. Orang matutu. Dadah.